dari mana doa lagi sih soron cak tu sih. Ada kata-kata cuma dendang langsung. Iya, dendang lancak tu. Iyo istabuah ola ila dek tolan ibarat pantun si malam ko. Oi pulau Pandan jo pulau Sogi iso kala daun kalangatan oi katung ke rajonan katanjuang bungo di lingkuang lawi api di ti angin kadaratan oi baunya sajo kumbang tanggung lai kudo bolang anak rantaram bolongnya sampai kadadonyo Otalo tak apa kagunonyo lai Imbak nan daripada itu yarinan samalam ko Lopehenan dari pasatopan nonda manjalang buki api parintal lari tujuh koto Oi buruang sompayan posan baju baguntiang tak bajai Otalo tak apa kagunonyo lai Anti mundi kabun lado buahnya banyak anan kamasa Usa digantuang lamo-lamo sansai bak kayu omati toga lai Iyo sansai bak kayu omati toga lai Mana ngiok dia pemirsa.